Hi, I'm Dea, And I'm Lavina. and this is The Bedroom Podcast. Okay, so today we are here with a very special guest. If you guys are wondering, when we are filming a video and there's like noises outside, Yeah. this It's is her, her. guys. She lives here. She's her roommate. Housemate. Yeah, housemate. That's why she's been making all those noises. But anyways, today is gonna be another very special episode because we're gonna be speaking. Yeah. We're gonna be speaking in our mother tongue. We're gonna Yeah. be using Indonesian for the entire video. More like slangs. Yeah. Indonesian slangs. Yeah. So yeah. But don't worry, because there will be subtitles down there, probably. Hopefully. Yeah. Okay. Bahasa Indonesia will start in 3, 2, 1. Hi guys. Okay. Oke, hai guys. Jadi episode kali ini kita bakal Makan. makan. Hence kita ada ini dan kita ada ini tuh cangkep tuh apa ya? Sarung tangan. Sarung tangan. Terus udah lah, nggak usah tahu info. Tapi nggak bisa buang ya kalau di sana. Ya udah, nanti aku naikin. Oh ya udah, Oh. kita introduce aja. Iya. Ini adalah mangkok buat tulang. Sampah. Iya. Emang kita Ngekesak mau makan banget apa nggak sih Di? guys hari ini? Iya. Ya udahlah taruh bawah nggak apa-apa. Ya udah. Dadah, bye bye. Atau pray again. Nah, kenapa butuh itu? Karena kita hari ini bakal makan sesuatu yang Berat. Oke. Kita bakal makan sesuatu yang terkenal banget di Korea. iya. Kayak semua orang yang ke Korea pasti bakal makan ini gitu. Iya, padahal kita review. Oke, bisakah kalian tebak? Ini Dora. I can hear you. Ini nggak gresek banget ya? Gak kelihatan gak sih? Hari ini kita makan ayam. Ayam. Semoga ini nggak gresek banget ya Iya. di depan mic. Ini nggak ada gunting ya? ASMR. Oke. Oke. ASMR. Oh, banyak banget. ASMR. Jadi Pokoknya kita beli rasanya beda semua. beda semua. Jadi jujur kita juga nggak pernah makan ini. Kita nggak pernah makan dari brand ini. Kita nggak pernah Iya. makan beberapa rasa ini. Jadi first, oh ya. Jadi basically kalau kalian beli ayam di Korea, of course ayamnya. Terus kalian juga dapat chicken mu, ya itu apa ya, Radish. kayak pickled radish, Radish tuh apa ya? lobak, Iya. acar lobak, Iya. ya acar lobak. Tapi yang ini warna kuning ya. Biasanya Iya. kalau misalnya kotak kayak gini tuh di putih. Tapi nggak tahu kenapa ini warna kuning. Dikasih pewarna. Kayak ini nggak sih? Apa namanya? Tanmuji. Ya, tanmuji. Iya. Tapi dipotong-potong. Tapi biasa rasanya beda nggak sih? Iya. Tanmuji sama chicken mu. Iya. Iya. Mari kita coba kali ini. So, oh ya, terus kita juga dapat cola. Padahal nggak beli, tapi kayak yaudah dapat aja. biasanya dia tuh sepaket kalau misalnya sama ayam. Kan kita udah beli 4 box guys. Gila kalau nggak si free. Samperin. Kita harus. Oke, jadi kita buka dulu. Oke, jadi kayaknya ini fried biasa ya. Itu apa ya? Ini yang si cheese. Oh, oke. Jadi first kita punya ini si fried. Jatuh. Oh. Next ini yang cheese. Oke. Ini juga nanti foto. Ini adalah yam-yam. Ini oke, aku harus duduk dulu. What Jadi is yam-yam? yam-yam tuh biasanya lumayan terkenal di Korea. Jadi kalau misalnya Sweet and spicy. sweet and spicy. Jadi kayak kalau misalnya beli Ini harus ayam pakai tuh kebanyakan kayak antara yam-yam atau kanjang. Tapi kayak kanjang kita nggak beli. Jadi dia sweet and spicy. Iya, dia kayak ada sausnya Yes. gitu.
Oke, last one. Ini nama restorannya ya. Ini Signature. signature-nya kok. Enggak deh. Songyang. Songyang chicken. Oh, Songyang cream. Itu Chongyang. Yang Kayak Chongyang goju gitu kan. Iya, ini yang krim. Jadi harusnya ini agak pedes. Terus dia kayak harusnya ada kayak rasa-rasa leftover yang kayak spicy. Oh, kayak Iya, lingering spice. Kayak bau goju. Mau buka? Aku. ASMR. Dia kayak nanya siapa yang mau cola tapi dia mau nuang ke gelasnya duluan. Thank you. ASMR. Ya. Oke. Dia habis. Kamu langsung. Sumpah Begitu. gak banget tadi. Iya sih kayak gini. udah. Oh iya lagi. Oh iya. Tapi kok nggak kayak yang Udah. mukbang yang kluk yang ngerti gak Itu sih? harus diminum gak sih? Kamu mau lagi gak? Aduh, koyornya kelihatan. Nggak apa-apa. Oh my god, ini Kelihatan Oke, guys, banget kita agak jumbo. jompo. ya itu adalah hasil dari main bowling guys. Iya guys. Anyway, makan yang mana dulu kita? Oh ya, Chan. Aku udah nunggu. Haus. Bersulang. Yummy. Ini adalah perbedaan orang yang kayak minum soda kayak ini adalah pecandu soda. Tidak. Itu hoax. Oh guys, hoax. Anyway, siapa yang mau? Aku Aku udah cuci tangan. juga udah, tapi tetap mau pakai sarung tangan aja. Mau kopi? Udah aku ambil satu. Kayaknya yang fried deh. Slide dulu ya, basic. Jadi posisinya begini aja. Di apa nggak sih? Apa your friend? Shout Shout out. out. Damn. Wait. Oh, baunya aneh ya? Baunya kayak enggak, bukan kayak bau mie biasa. Nggak tahu, aku keciumnya bau ayam doang. Jadi tapi kecut sih baunya si ini. Cekut. Iya lagi baunya. Kayak Baunya lebih lebih reddish kecut daripada dari biasanya. biasanya. Teks ini bukan musi. Dan Maksudnya musi. bukan apa? Reddish biasa. Baunya kayak dia lebih lama di pickle-nya gitu. Iya. Tapi kok kuning ya? Wow. Iya agak. Oh, kayak apa? Lihatnya kayak apa? Buah kalengan. Ah, Yang kayak dimasukin, nanas. iya, ke ini sop Kayak buah. nanas kaleng. Cheers. Cheers juga. Hmm. Oh, biasa aja sih. Tawar sih. Kayak jujur malah nggak Tapi kecut. tapi kerasa artificial banget. Aku nggak tahu kenapa. Apa emang semua Aneh. Manis. Intinya beda sama chicken momo. Manis banget. Mm-mm. Dia nggak kecut, dia manis banget. Ya aku nggak suka. Dia acar, jadi kayak biasanya kecut nggak sih? Mm-mm. Enggak, let's go for fried. Mana kecil. Anjir. Oh iya, Udah, kita Nggak apa-apa. Oh my god, ini gede banget. Iya kayak Ya Oh, ini satu ayam 5 piece isinya berarti. mungkin ya. Tapi ini kayak Kayak banyak banget. nggak tahu soalnya deh. kita ordernya kayak half. Ya, So like setengah porsi. Setengah ayam sih technically, bukan Iya. setengah porsi. Jadi ini total berarti ada 2 ayam. berarti kalau misalnya ayam, Ya nggak sih? Kan berarti setengah kalau ayam, misalnya setengah ayam berarti setengah one whole chicken, sebelahnya fried, sebelahnya yang Iya, benar. Iya, jadi ini adalah kita bisa nggak sih kayak assemble apa namanya? Ini 3/4 Ayamnya ya. Iya. Iya, tapi nggak ada kepalanya. Anyways, okay, cheers lagi. Why do we keep on? Nggak usah cheers kali habis ini. Iya. Kayak KFC. Pip. Nah, kita coba dulu. Enak sih. Iya ya. Iya. Enak kok.
ya kan? Hmm. Kayak ada wangi-wangi restoran KFC. Tapi Iya. rasanya nggak senendang itu, ngerti nggak sih? Iya. Tapi ada rasanya. Tapi nggak senendang itu. Tapi enak sih. Mm-mm. Guys, aku suka ngupas kulit. Kulitnya Kamu kamu makan psikopat. terakhir. Iya. Guys, Feels like home. Extra pedas. aku suka ngupas kulit. Kulitnya aku makan terakhir. Tapi kamu kalau ayam bagian apa? Aku paham. Aku dada. Aku paha atas. Ih, dada seret banget makanya. Karena banyak dagingnya. Iya. Terus kulitnya lebih gampang dikupas. Ini paha atas juga tahu. Yes. Tapi paha atas, Kecil. tuh. Kamu sukanya paha. Betulnya paha. Ini Yang drumsticknya. lebih kecil gak sih dari paha atas? Kecil banget. Tapi dagingnya cenderung lebih lembut, walaupun kalorinya lebih banyak. Iya sih. Parah, KFC parah. Jujur ya, ini rasanya kayak KFC-nya Indo. Mm. Saya KFC Korea rasanya juga beda. Dan menunya juga kayak diet banget. Iya. Terus terutama kamu kalau KFC Indo pesannya apa? Hot crispy. Aku jarang pesen KFC. Ayam. Tapi enggak, kalau yang original kan yang enggak crispy gitu loh. Itu aku nggak suka. Aku ke satunya lagi. Yang hot crispy. Ya, itu berarti. Kamu apa? Ini original, gila. Jujur. Bumbunya enak original. Tapi aku butuh crispy. Karena original tuh kayak ada pepper-pepper itu kan kelihatan kan. Tapi lembek banget kulitnya. Iya, kayak kenapa sih mereka nggak bisa bikin original crispy? Itu kenapa? KFC please keluarin original crispy. Ini orang sibuk sendiri. Sumpah perih anjay. Apa emang? Ini bibirnya pecah-pecahkan. Oh, kasihan. Makasih loh. You don't sound like mengkasihani orang lain. Ouch. Jadi tadi kita tuh mau pesan dari salah satu brand yang paling terkenal di Korea. Iya. Pip, tapi ternyata mereka half and halfnya cuma satu macam, cuman fried sama yang nyom, gak ada yang kayak. Hah? BH pip. BH. Ya, dia kayak salah satu brand paling terkenal di Korea. Tapi half and halfnya tuh cuman bisa fried sama yang nyom, sweet and spicy gitu. Jadi kayak Sprinkle juga nggak bisa ya? nggak bisa, jadi harus pesen satu utuh. Kalau kayak Buset. gitu siapa yang makan gitu kan? Jadi kayak kita cari yang bisa custom half and halfnya gitu. Ya, Udah nyobain. Yang saat ini enak dan dekat rumah. Dan ini fried-nya tuh lebih apa ya? Kenapa mirip KFC? Karena ada pedes-pedesnya. Kalau biasa fried yang biasa di sini tuh kayak nggak ada pedes-pedesnya sama sekali. Bener-bener. Biasa fried Tapi ini bener di loh, sini. terenak yang pernah aku makan. Maksudnya selama bukan merek yang terkenal ya, misalnya di Korea ya, yang apa yang originalnya. Pokoknya biasanya kayak dia nggak se-crispy ini gitu loh. Terus kayak rasanya rada hambar gitu. Bener. Biasa fried di sini kayak bener-bener hambar banget nggak sih? Kayak cuma tepung terus dikasih bumbu dikit udah. Tapi aku juga shock di sini KFC-nya nggak ada cream soup. Jadi aku makan cream soup pakai nasi, terus pakai hot and crispy satu. One. Kulitnya di kayak celup-celupin ke cream soup gitu. Kalau aku enggak sih. aku nasinya kayak dimasukin. Damn. Aku makan cream soupnya aja. Berbeda. KFC itu perkedelnya juga enak, men. Aku nggak pernah nyoba. bukannya itu mana? Kalian harus coba perkedelnya Kamu kayak ada CFC nggak di sana? ada. Pernah makan nggak? Enggak. Ya, dua makhluk ini bener-bener deh. Kita tinggal di Indonesia tapi kayak beda dunia anjay. Hey. Ada tapi nggak pernah makan. Pio is here. Oh, tulang. Oh. Aku kayak sangat Messi. Kamu main bola. Consumerism. Kamu kayak pakai buang.
Enggak lah, aku diginiin dulu. Kalau aku Oh. butuh ya aku pakai lagi. Aku kira kamu mau buang terus nanti ambil lagi. Consumerism. Ini lebih kerasa-kerasa kan tangan kita. Iya lagi. Iya. Aku enggak. Iya. Udah bersih. Finally. Mana ayam bersih saya. Kulitku. Oh my god. Wow, surga dunia. Surga dunia adalah kulit ayam. Bener. Oke, jadi kalau misalnya harus rate, menurut aku akan rate 8 sih. Aku 8. 9/10. Iya, aku 9 sih. No, actually 7. Aku 8. Udah. Aku 7 Kenapa? over 10. Karena 9. enak, tapi kurang nendang, tapi ya enak, tapi mid. Nggak tahu kayak kalau misalnya dibandingin sama brand lain ya, kayak ya udah ayam biasa, nggak ada spesialnya. Tapi kalau dibanding sama fried-nya brand lain, ini paling enak. Maksudnya di Korea. Iya sih. Dan aku pas makan ini aku merasa di rumah. Ya kayak Aku suka makan banget. di Indo. Iya. Oh, Tapi kalau ini masuk ke Indo kurang. iya itu Kurang nendang. Tapi kalau di Korea dia enak. 8. Stabil. Provokasi dia. Oke, Kamu next. berapa? 8. Ke 8. Oke, Kamu kita berapa kasih kali? dari. Tuh, loh, ya udah. Nih, 8,5 tuh. Oke, Oke. Next, yang. iya itu dikebawahin dulu aja deh. Oh iya. Ayam, nah. Ouch. Yes, oke, next. BTW ini ada ini juga loh. Garam Oh, itu buat si sama honey mustard. fried ya? Iya. Kok nggak dari tadi nih kemarin? Soalnya kayak emang Iya, butuh. Aku jadi- nggak pernah pakai sih. Aku kalau yang itu yang apa? Yang dipanggang dia. Oh, Mm-mm. Itu pakainya. Gui. ya kan. Tapi kalau ini kayak aku nggak pakai jujur. Biasa kalau tawar baru pakai. Tapi ini kayak udah berbumbu jadi kayak nggak berasa. Terus di sini juga biasa dikasih yang antara ini sama si honey mustard. Jadi dia kayak ada saus gitu yang biasa mereka pakai. Antara honey mustard atau garlic, apa ya biasa? Sos. Ya kayak garlic, Nggak tahu. garlic Iya. mayonnaise. Aku Atau nggak tahu. bahkan kayak yang spicy hot sauce gitu. Heeh. Iya. Jadi kalau misalnya fry itu antara mereka ngasih buat kayak bumbu yang kayak gini atau mereka ngasih Garam. bumbu yang nyam Oh iya, bumbu yang nyam. yang buat kita makan ini. Terus kayak dipisah aja gitu. Ya. Iya. Buset, ini gede banget sih kayaknya. Oke, next. The next one yang kita makan adalah Yang Sweet yang and yang nyam. spicy. Heeh. Yang nyam. Iya, itulah bukannya tadi kan lihat. Ini aku mau ambil ini sebentar. Yes. Boleh. Aku pengen dong kecil. Ya udah. Baby. Enggak kecil. Bawahnya. Tapi itu tapi pulang dia loh. becek banget loh Iya, sausnya. Iya. Jujur so becek. Kok aku nunjukin ke sini? Aku bingung kayak apa maksud. Siapa ya yang idol yang nutupinnya? Nggak tahu. Kamu yang ini? Iya. Dia kayak merah. Aku takut kalau pedes sih. Tapi Jujur harusnya enggak? Iya. Tapi harusnya enggak. Enggak pedes. Beda kulit ini kan ini guys. Ada ikan. Ini banyak daging. Tapi ini kulitnya kamu mau sih kulitnya? Iya, kulitnya. I want Kan di sini nih. Sumpah becek banget sausnya. Wow. Sausnya kayaknya pedas Sumpah. sih. Sausnya kayak you know kayak Nashville hot chicken. Heeh. Iya parah. Kayak apa ya? Kayak itu enggak sih? Kayak apa sih namanya? Ricis, bro. Enggak, Ricis lebih pekat lagi tapi dia bisa lebih kental. Oh, Ini terlalu sausnya cair. ya. Iya sih. Tapi penampilannya kayak Ricis. Iya. Ya, Aku dari kemarin gitu aku Ricis. Terus tahu. Aku jadi pengen makan Ricis. Banyak Kamu banget main Ricis. keju. Mari kita makan. Ayamku disuduk soalnya, disedok. Aku takut netes-netes, men. Soalnya kayak becek banget.